Voyage à bord du train express régional reliant Clermont-Ferrand à Nîmes par la ligne des Cévennes et les gorges de l'Allier. Nous sommes entre Prades et Monistrol d'Allier. En plus des trains réguliers circulant toute l'année, vous pouvez découvrir cette portion de la ligne entre Langeac et Langogne chaque année entre juin et août avec le train touristique des gorges de l'Allier. Vous pouvez avoir plus de renseignements sur le site www.train-gorge-allier.com. Vous aussi voyagez à bord de ce train par la ligne des Cévennes, entre Clermont-Ferrand, Nîmes et Marseille-Saint-Charles. Correspondance vers Paris et d'autres gares du nord-ouest de la France. Aujourd'hui encore, on peut traverser la France en train classique. Plus d'informations sur la ligne.
D'autres vidéos, informations horaires sur notre site www.paris-nîmes-marseille.com. Notre arrivée en gare de Monistrol d'Allier. Notre train repart de Monistrol d'Allier en direction d'Aléras. Plus d'informations sur la ligne sur www.paris-nîmes-marseille.com.